chini Folk Music College tai Linguistic Officer chini in charge, borom gwnang Suraj Debbarma, Doctor Suraj Debbarma. Tai oro joto chini Folk Music College phwrwngnai rok, tai chini kwbangma legend singer rok, students, media rok, belai belai kheno hambai ma rwo norok tini chini mo panda o mwsang thangna bagwi. Music, folk music. Sudu oro rwchapmung mwsamung buya. O jaga o kwbangma kwmajak no khatiwi narwknani bagwi. Siri sitini dongaima dongai phani amoni simi. Bukhuk bai tamjaknai, yak bai tamjaknai. Dal bidal chini je music instrument manwi rok chwng khna kha dangdu, sarinda, mane chini je bwswk kwbang eto famous chini je indigenous Tiprasa rokni sudu oro simi ya chwng indigenous jara bo Thailand o phan tongthong. Indonesia phan tongthong, nini kanmung, nini chumung, bini tongmung, chamung. In all respect, mane jotto jaga no nainai. Bahai khe mili lai tong. Tini omo hai khlaiwi kaisa Music College mane ekta Autonomous District Council ni bini Jodi chwng sai thang hwnkhe aro degree college ni loge loge music college, music college ni loge loge no kwbangma phaiwi. Tini chwng belai kheno bwkhao nango, chwng tabuk jora music college o chwng tak phano permanent kunu employee chwng twlang maya kho. Songkhai belai kom, chwng abo chaitokjak. Chwng already India government ebong state government wngya khe ba chini Tripura University Surjomoni Nagar no chwng omo khe chwng sawi tongo. Tabuk bo kwbangma chini borok oroni simi porite porite swrwngte swrwngte doctorate porjonto wngnai tongo. Bono twi borom ma rwnai. Borokno chwng borom ma rwnai. Tini jodi je borok rwchapna kwrwng, tammung kwrwng, borok khe thwiplaiya. Kwbangma leader rok 40 bosor ADC o, 40 bosor o ADC ni boyoso kwbangma neta thangkha phaikha. Neta bai neta ni ukolok nangwi tongo, kintu rwchap kwrwng, tam kwrwng, bono ukolok kebo nangnai kwrwi. Tini Sachin Korta thwikha, tabuk Sachin Korta tongo. Bukhuk bai je borok Chiro Kumar Debbarma bukhuk bai se bo bebak no khlai mano. Rwchapmung bo tabuk tongo kwthang. Bimol Debbarmani rwchapmung khna kakhai chwng tabuk sai mano. Tobe a jaga o hwnkhe chini Sports and ICA ni chini borom gwnang EM, bini abo manthok manthok khna kai chwng bo bwkha bachajak tei nung thango. Ka omo hai khorang rok chwng jokhon politics o phaina swkang, ang student organization jokhon tongphuru, ang boktita mari, ang sudu ma rwchap. Rwchapmang, rwchapmang, division ni central committee o boino thang cultural secretary TSF ni. Kom kok ya. Kintu khorang hamya, haiya phano mwkhang kwplai khe rwchapmani abo kom kok ya. Hai khaite, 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 khaite tini o jaga phaisok. Tini music college chwng teibo uansugwi tongo. Chini plan tongo, chini action plan tongo. Thinango omono teibo kaham khlaiwi. Chini je hostel o ta phano kwbangma seat khali tong tongo. Ta phano chini hostel ni seat khali tong tongo. Obono teibo naithok khlaiwi. Chwng kwbangma estimate khlai abono phatarni borok rok bo phai nai phai. Taklai bo nai phai kha. Ano Soitrisgoro tongnai chini takhuk songrok swnghoka, "Sir, chwng taklai Soitrisgoro nokni folk music college ni rwchapmung kwrwngrokno chwng twlangna muchungo." Sabo saba hwnkhe chini His Excellency Governor of Soitrisgarh, chini borom gwnang korta Jishnu Debbarma bo muitu manma se chini o folk music college ni. Khe thaisingo chini PU saheb saka, 2010 ni simi chengwi twrwk twrwk jebabe tini jemon sunam orjon khaikha, emon bumung khlaikha. Oro jokhon His Excellency Governor of Tripura jokhon chini ADC jokhon nainani phaio, bo aphuru bo saiklango, bwskangni 2024 ni 15 August, 26 January nor kintu ma phainai. Joto borokno poja kobokjak ba. Bo nugwi eto tongthokjak kha. Muchung khai tamo khaimaya tong. Swrwngna muchung khai tamo khaimaya tong. Oboni bagwi chini onek somoyo oro chok chok achukjak. Bui Bisudev Koloi hinkhe siniliya, bono Chimlang hinkhe se sinio. Haino de na? Mane bini je protekti khetre o, mane bini je protibha, bini bisingo aswk je protibha tongo. Abo eto, mane tamsa phunukna nangnai nwng. Twrwk twrwk nwng ma kasanai. Chini oro bo kwbangma tongo amtwi. Surubi hai khorang khwnatotok, Rubi Murasing song hai khwnatotok, borok kwbangma tak phan tongo. Borok tak phan henderwi se tongo twi. School o, hostel o tongphuru borok sudu henderwi se tongo. Bongni abo jokhon prokash wngnai, jokhon nongkhornai, aphuru khai borokno Tipra Idol ni first, second o phang mankha. Tipra Idol jokhon chini borok gwnang Suhel Debbarma jokhon Tipra, tamo Tiprasa Idol jokhon tikhlai phuru, chwng khe uansugwi maya, o sabo bwswk tamo bwswk khorang je bwtang bwtang phailaikha ta. Sini si khulok maliya. Uansuk se maya amtwi rokno. Aboni bagwi belai belai kheno hambai ma rwo. Tini hai o salno chwng muitu khainai bisi brum brum no. Hoito due time o due date o chwng khaimaya phano. To phano chini oro media rok tongo, boni bisingtwi phano borok chini hasteni borok sai manthung. TTADC o bo kaisa folk music college tongo. TTADC o bo bisi brum brum no borok haste o simi tongya. Bharat ha kotorni kwrwng kwrwng abo hai nang nungya jaga Raj Bhavan rogo. Maharashtra hai eto rashtra mane rajyo kotor ekta rashtra ni soman. Koti koti borokni rashtra, rajyo abo. A jaga rogo thangwi omo hai khainani bo kom kok ya. Boni bagwi jotto se boni patient, dorjo shokti wngkha phwrwngnairok. Swrwngnairok aswkno dorjo ma romnai. Tini oro borok gwnangjwk Sugini Debbarma. Bo Sugini Debbarmani jadu kolija khwnakhai aphuru kunu phone to durer thak, TV si kwrwi. Para ki para mungsa kwrwi elaka o radio gwnang khe thak suka gwnang bo. A radio khwnana bagwi aphuru simi se Sugini Debbarmani jadu kolija rwchapma khwnakhai khapumlai thanglaijak. Guru Mohan Debbarma songni rwchapmung khwnakha hwnkhe khapumwi thanglaio. Bicycle kaisa paijak je paimana hwnkhe duniyani bono thakjak gwnang. A jorao daka se bujago gwnang hwnwi. Tabuk hwnkhe nini Mercedes gari aba des bangso aswk gwnang se hinjak bai liya. Kutoni se hinjak se. Jai hok, belai kheno laibumano chwng khosai, khosai thangkhai, chwng agi boro tongmani, chwng ta borok phai sokphai. Taibo phainai, taibo kwtal kwtal phainai. To obono chwng naising tongo, Ishwar chwngno taibo omor kolok rikha hwnkhe ba chwng nuklangnw. Borok to aswk kheno ma thwinai. Hai phano tini belai khe naithok khlaino program khlaikha chini Doctor Surat, bwskango teibo chwng recruitment wngya khe bo teibo kwtal kwtal chini oro daily phailaijao. O babu, ani abo tamo kha, tamo sakha, kisa rwchapna muchungmani, phwrwngna muchungmani tongadi. Regular phaio. Hai phano chwng chini oro rang puisani kisa songkot tongjawa ba. Chwng muchung khaino khaimaya. Chini bwkha khe tongo. mayung kanani o agini borok sama hai kintu kauni khlai manwi. Jotono taisa hambai rwi. Taibo kaham kai chini mo TTAADC ni mo Folk Music College taibo kuchugo katung Ishwar ni thani tiyai ani kok samdaro paikha, hambai, khulumbai.